Mladjao mengoni mwa wananyasi ikao mdja pvanu, hau tukuza ye maandamano yanu, hau ka ye maandamano yanu, harumwa wandru wendji wayonesa ukaya kayitsi maandamano ya parti, au ya mdji, au ya siasa fulani, sha mdja pvanu hanyu ntsi pia, tsikandza nidjuwe, ele fuvu walirenga pvanu, au ye namna waonao wandru wadja pvanu, ye ze ndrongoo zaho uziono namnadje? Bon, eza mwando za udjuzisa ridja pvanu ha hindri, ngaritsaho ndrongoo hindri. Yo ndo muhimu, ya lazimu ridjuzise. Ridja pvanu hauka sontsi pia ngarandzo ridafiwe démocratie. Ngaritsahao she ipvandre sha utsaguzi sha mkomori shistehilwa. Epvo nge si karidjadja pvanu risaidie mndru wa siasa, hau parti. Sha ridja pvanu rambe ukana, she ipvandre sha utsaguzi sha mkomori shistehilwa. Ngaraminio ukana ze nyitsaguzi zapvira kazidjapvira ndro. Epvo nge ridja pvanu rambe karitsi d'accord ne ze ndrongoo izo. Ngaritsahao eze voti zafanyiwa zilwa, pvafanywa voti za nyumeni. Ye mndru udjo votiwa reka Azali, reka mrwadji, ike hatsagulwa ha namna za haki, za ukweli, sha tsi ndo wizi wa pvira. Ndzila hanyu ze voti ziredjeziwa. Na ziredjeziwa, apvo kapvatsi ndzila sa tsena. Karina udjo kantsi pvanu rirumwa ni mndru yahiba nyitsaguzi. Elewa? Mwanama Mladjao, amfikiri ukaya holiho ndizo wamba opvanu, ne heza tokeleya, ne namna ikao owakomori wadja pvanu ha wendji, huone mashababi, huone wandru wa duhazi, tsikahandza nidjuwe, haku, wewe, leo en tant que we mwandzishi wa ziyo, ne zipvirao, ne wandru ikao ngwandjao harumwa ze réseaux sociaux, wemenya ye mbwana ikao owakomori ngwawaniyao, ye ze ndrongoo zinu udjo wambia ndrongoo hindri? Ngamdjo wambia ukana leo wakomori waroha. Harumwa emidji pia ya ntsa na ntsa yahe dunia, hauka ngapvo Senegali, tsiono Senegali, Poitiers, Marseille, hunu, na wasaya na wasaya. Epvo nge, tsikandza niwambie ukana pvanu mkomori tsi nde wenshi Komori bahi. Hauka Komori emana yenshi yo ndapvo ka ngasi hunu, ngarisi nde wandru walo hula. Wele wasi wa Komori, hena mndru ngena passeport yahe ya shikomori. Epvo ngasina ye fursa ya hamba ukana karitsudjibiwa ne zidjiriyo Komori. Epvo nge tsikandza niwambie ukana ridjibiwa na so ndo wandru walo harumwa ze réseaux sociaux, amba ukaya nyi mndru mlo manga, izo ndrabo kapvadjadja wandru, izo ndrabo kapvadjafanya djau. Na nyi ngasi sontsi pia ngasi harumwa mbwana ndzima. Pvanu mfumatso, mndru wandzo adjirende mfumatso kana ushinda rimzingare za nvu yaone. Kapvana mfumatso mura yazidi yaola pvoko katsutsaha aone. Epvo nge mapicha ngayo yapvo, e mafoto ngayo yapvo, o binadamu udja pvanu leo, udja Marseille no mahalani hontsi pia. Msali dja malingu djo djone dada amba ukana pvanu pvwadja ma Africain, ama pvanu sisi ma Africain, na ma Algérien, na matsidjiri nende nisha yo problème ahe, she mana adjo hamba izo ndapvo ka ngurindi ndo ngudjo kana, yentsi inu ngerindi ndawo hako wakomori walamuha. E génération ya pvasa tsi nde ya djana, kena ukiri mndru atsonde arenge kiesi yatrie bulletin yambe tsi hundru djau ikao ndo atsonde asa. Na djo kana pvale ngapvo mbano wamba o smartphone, ngapvo mafoto, nga wandru ngwadjuao filme, kana ukiri ze owidzi wa djana, kono kiri upvire leo, izo zihisa hale. Mengoni mwa wanazidjana hama ndawe, hususwani wanazidjana walio Japon, waonesa leo harumwa ze réseaux sociaux, yokaya, eka kweli, e waziri wahe ze habari za pvondze, ngu amini izo yahamba, usiku yahe ke conférence yokaya, eka pva izo kweli, owandru watabishiwa harumwa ze prison, izo ndrongoo za kweli, ngudjo djisolidariser ne gouvernement. Ye wewe holiho, wandru wandiso shemezo ka, nge lazimu wo, eka ngu amini ze ndrongoo izo, yarohe harumwa ye gouvernement iliyo leo, mana pvatsi adabu. Ye ndrongoo hama ndizo pvao ngodjo zunga mhono, au ye impression yaho ndrongoo ndini? Otsi hadamu, pvatsi hadamu. Yo wandru ngwa, yo wandru waziono. Zila waziri wa pvondze yahamba ukaya eka ndrongoo za twabiya mbi au ndrongoo ndziro zidjiri, ngudjo lawa harumwa ye yezi. Leo nge harumwa yezi. Ewe wewe udjo mwambia ndrongoo hindri? Wewe ushiya uka juzi simwishiya haka fanyiliwa interview ni Msali Djamali uwo. Hamwambio ukana ri ngutsaho Tufeili ya extradewa. Bari hafanya espionnage. Na pvanu tsikandza nambe wandru ukana, pvanu journaliste, eka hende gendarmerie ngutsaho ahundre information, adjuwe mahala ni mndru yafungwa. Iyo tsi espionnage. Yo nde hazi ya journaliste, ngapvo mndru wa siasa yakandza votwa président, yarengwa yafungwa, wandru watsudjuwa ngenda hupvi. Eka journaliste amba ngwandzo adjuwe information iyo, adjuwe mahala ni yaliyo, yapvo katsufanya ndrongoo zasa tsena katsi nde hazi yahe. Eka kwatsutsaha adjuwe, yo problème ha wadzihe journaliste adzidjuwe, sha ho ka journaliste. Mtrangazadji yadjuhe yatsahe, wo pvanu mndru yakandza yatsagulwa raisi yadzihwa, wandru watsudjuwa mahala ni yaliyo, yandzo yazidjuwe, yapvo kapvatsi hazi udjumwa yapvo ya ujournalisme katsi ndiyo. Yapvo ngena djuo kana, watsido confondre makalima. Welewa, journaliste utsaha information, katsufanya espionnage. Monsieur Mladjao, vous avez participé à cet événement qui est la manifestation des Comoriens à Paris ou dans l'Île-de-France. Quelles sont vos impressions quand vous avez vu tous ces jeunes Comoriens étant dimanche, se sont mobilisés, sont venus participer à cette manifestation ? Depuis que vous étiez en France, est-ce que vous avez vu une manifestation pareille ou non ? Oh, j'en ai vu, mais en tout cas là, cette manifestation est remarquable. Et je me félicite parce que je commence à constater que la population comorienne commence à être conscientisée, parce qu'elle comprend qu'on n'est pas là pour défendre un homme politique, mais nous sommes là d'abord pour défendre les droits du citoyen. Les droits du citoyen, c'est-à-dire le respect de son bulletin de vote. Que ce soit un autre ou un tel ou un tel, un homme politique qui sera choisi, il faut que cet homme politique soit choisi par la population. Il faut que ce soit la majorité qui décide. Donc je me réjouis de voir que la population comorienne commence à être conscientisée, à comprendre ce que c'est que la démocratie et à se lever pour défendre ses droits. Et quelles étaient vos revendications à travers cette manifestation ? Ben, les revendications, c'est celles que tout le monde connaît, c'est-à-dire que nous ne sommes pas là pour défendre un homme politique, d'autant plus que parmi les 12 candidats, il y a certains que nous rejetons parce que nous considérons que leur bilan n'est pas assez défendable, mais nous ne sommes pas là pour les défendre. Nous sommes là pour défendre la démocratie. Donc la démocratie, c'est le respect du droit. Et ce que nous attendons aujourd'hui, c'est une nouvelle élection, qu'on annule les élections qui se sont passées. Nous sommes là aussi pour demander la libération de Campagnard, un des seuls patriotes de ce pays, et nous demandons une nouvelle élection pour que nous ayons des vraies élections. Les jeunes Comoriens demandent... Azali peut être réélu, hein. Il peut être réélu avec ces nouvelles élections. Mais quand il sera réélu avec des élections libres, nous allons le respecter en tant que président. Aujourd'hui, il est que le président d'un petit groupe de crapules qui gouverne notre pays. Il n'est pas notre président. Les paroles s'envolent, les écrits restent. Est-ce que, étant écrivain ou étant un homme de stylo, est-ce que cette histoire, vous l'avez commencé à écrire ou non ? C'est ce qu'ils attendent, les jeunes Comoriens. Moi, en 2016, avec la mascarade qui a eu lieu avec le 104%, j'ai commencé à écrire un livre et je l'ai fini. Il est chez l'éditeur, il sort le 30 avril. Je l'ai appelé 104% Sabena. Si vous venez sur ma page, vous allez trouver la couverture du livre qui sort le 30 avril, 104% Sabena. Ça parle de la même chose, hein, mais sauf que ça parle des élections de 2016, ce bourrage d'urnes, le non-respect de la volonté du peuple. Ça parle aussi, à travers un homme politique et son parcours, de la catastrophe des Sabena, hein, qui, en 76 à Madagascar. Donc je vous invite à aller le lire. Effectivement, c'est mon troisième livre et ça parle de ces choses-là. Donc, mais ça, l'écriture, c'est-à-dire l'histoire d'Azali avec tout ce qui se passe en ce moment aux Comores, est-ce que vous l'avez commencé à écrire ? Bon, là, on peut pas écrire tout d'un coup un livre comme ça, parce que ça prend du temps. Je vous ai dit que le livre qui va sortir le 30 avril, je l'ai commencé en 2016, hein. Donc ça prend beaucoup de temps. Mais certainement que c'est assez inspirant pour quelqu'un qui se met à écrire ce genre de choses. Ça nous donne des idées pour pondre quelques écrits. Marahaba, mwananyasi Mladjao, ngamfikiri ukaya huonesa ze ndrongoo zaho, apva ngaridjo tsaha mwananyasi wasaya ili yarionese ze impressions zahe. Marahaba mengi.